Құрметті ағайын, еліміздің ең басты, ең құнды мерекеміз тәуелсіздік күні құтты болсын. Тәуелсіздік оңайлықпен келген жоқ екен, сізбен біз жақсы білеміз. Осы тәуелсіздіктің жолында күресіп өткен алаш азаматтарын ойлағанда, елімізді, жерімізді қорғап қалған ата бабаларымыз, батырларды ойлағанда еріксіз, ерекше бір толғаныс келеді жүрегіне. Ол кісілер көре алмай кетті ау деген өкініш болады. Бірақ сол кісілердің ұрпағы біз аман тұрғанда тәуелсіздігіміздің туы желбірей беретіне мен өзім нақ сенемін. Аман болайық ағай. Мерекеміз құтты болсын.